Kardom, jirpo lapen jirpi don to pini labangso video along pen thek pen thaman thonlang pining labangso aningkan 2022 nangtum business klem ponte labangso video nangtum kelang pajotik non. Nangtum labang ek jum hek pen kula chingpui aphan neli labangso dak labangso akakot along a-list semarlo. Labang ke nangtum suri nerkep suri sirkep pensi angton hormu lo ik thai jirpo atum. Lasi neli labangso a-list pen neli nangthanpo, so ke suri nerkep suri sirkep pensi nangli angton hormu lo ik thai bo jirpo atum. Kechengsi nanglitum nangnudun bom mate nanghisap dun bom. Kechengsi nangtum kevan nangji labang ke sabun items. Sabun items labang ke nangli along kecheng kevan uting nangli ek dorjon ek dorjon le van sachok. 12ta 12ta hedi. Labang ke Vivel, Lux, Lifebuoy, Dettol, Surf Excel, jalason hedi nangli. Sabun items neli dak chisaplo, pharo throksi sabun item chisaplo, chisap bom de. Then chips item, chips items abang ke nangli, ata neli pharo pho si chisaplo. Pharo pho dak ke noodles, Ring, Kurkure, Kurves, lason hedi Ring item abang pharo pho. Anke 1100 lo bo. Puni sam bom de jirpo atum. Lapen puthot duma items. Duma items labang ke nangli duma pak 1 kg anta chok kechengsi ke duma 1 kg vannon labang ke kasada ek packet vannon 160 veji. Lapen sikhor vannon, sikhor lo chunai lom didi. Lahai la duma items tame di pharo pho an bak vannon. Kecheng ko nangli vannon di nangli la. Anpar biscuit item, biscuit item nangli pharo pho an le van sachok jirpo pen anglongji. Marie biscuit vannon, Parle-G vannon, Orange Bounce vannon, Patanjali dudh. Lason he nangli hala sika ke biscuit le van thai chok. Hala ingkoi, angke pen nangli do pon hala tadi packet phli packet pho bak lo van ingkoi mala biscuit item same di neli pharo pho si lo dak van chisaplo. Lapen puthot sini, sini labang nangli lin pho le vannon lin pho lake pharo hini ra ingkoi veji. Lapen dali lin pho vannon dali sitame, dali labang ke lin pho pulo 95 per kg along hedi hadak he. Per kg pulo nangli 475 by 80. Per ke alu vannon alu lin kep ta chok jirpo kecheng ko nangli. Vannon te nangli alu lin kep vannon lin kep pulote krip pho along labang ke pharo sirkep ra phokep veji. Lapen junk food items pune labang ke Bajaj, Bramol, Jasmine, Clinic Plus, lapen Clinic All Clear, jalason hedi, lata pharo pho si neli dak chisap jirpo atum. Lapen puthot menthu, menthu items labang ke ingti kedok, tumtap, lapen puthi, jalason he. Lapen bamla le van sachok, labang la neli bamla pa hisap si lo dak ke ingti kedok, tumtap, puthi la mesi neli pharo pho si hisaplo. Bang same nangli long vangji. Lapor labang ke nangli kecheng ko punji kom pute la hor er bibi bijan hor elok an bijan hor elok labang ke. Kecheng ko bong kep bong koi an bina, bong koi pone pharo phli, bong ingkoi ador. Nangtum arong kosonsi dak nangtum labang labang ke paikari ingkoi long la. Nama bong ingkoi pone lake pharo phli veji. Puthot sa. Sa labang nangli packet abinong lapen khula ta binong, sa pho packet abinong, sa kep packet abinong labang pharo hini si neli hisaplo dak. Lapen puthot masala items. Masala items labang nangli meat masala, haldi, jeera, garam masala, red chilli, jalason hedi nangli labang ta neli pharo hini veji hisaplo, pharo hini anta nangli vangji lahai hormu. Kula long abang ke mixture bibom nek nangpo. Mixture along abang neli pharo throksi hisaplo. Lapen puthot sang abi pute nangli sang abi non labang ke 50 kg along hedi, 50 kg along 1000 along, suri isi along. Lapen petrol, diesel binong, petrol labang kecheng ko pharo pho vannon, lapen diesel nangli pharo phli vannon. Lapen tame kecheng ko. Lapen puthot Amul vannon, lapen ke kecho jangthu hedi. Kecho jangthu sita nangli kecheng ko 1 liter, 1 liter, 2 liter van chok la 100 gram, 100 gram padum hedi. Lali van sachok. 1 liter along nangli 150, ke 2 liter van mate 300 la. Lapen Amul 200, Amul nangli sa pho, sa pho pen sa kep packet vannon, la ta pharo hini lo hisap. Lapen puthot Fair and Lovely pen Pond's Right Beauty jalason. Pen non ningkreng ready, la ningkreng abang labang nangli Vaseline van pinon, body lotion van pinon, lahai nangli, lahai pen pen nangli pharo pho bai, pharo pho si neli dak list semarlo. Lasi nangtum la 8-9,000 pensi nangli damnelo suri kep pensi nangli pen an hormu vang-et jirpo. Lasi nanglitum sitame apor pen ahok pen pen la, labangso, la, abang try tha. Lapen Lapen nangli matha nangne rong along sitame kulat dolo, neli kulat selling lo pu matha nangne, nelitum arong labang ke 75 houses ho. 75 houses pensi nelitum pen kulat labang ke humri lo sitame selling la. Lasi nangtum sitame aning chepabi nangne, ajat avar selai cholong thekthe pusta, job cholong thekthe pu nangli ning chepabi nangne, lahai le nangli klem sitame lata isi avar sai lo, si neli mathalo. Lasi puthot video along tong sana, pini video neli lang sitame kolo.